Good evening, North East 8 viewers khan. Aji laga main headlines. New Market te ekta non-local manu tai laga records te 1963 age Nagaland te settle hua record na thaki kena Gaon Bura appoint kuri kena thaka to jaldi terminate kuri dibole Rising People Party pra demand kurise. NSCN-IM pra allege kurise ki Imkong L Imchen nisna political opportunist kon nijor laga labh nimite BJP join kurise. Tai to etia NSCN negotiators khan opor te venom spit kuri ase koise. Mizoram Legislative Assembly laga first session te Congress pra lead kuri kena mati, forest aro state laga tribal manu laga rights khan protect kuribole nimite notun bill pass kuri dibo koi kena Congress General Secretary Jairam Ramesh pra koise. Terror outfit Hamas pra Saturday din te koise ki tai khan Gaza te Israeli forces khan logot larai kuribole ready ase koise. New Market te ekta non-local manu tai laga records te 1963 age Nagaland te settled hua record na thaki kena Gaon Bura appoint kuri kena thaka to illegal appointment ase koise. Itu nimite service to jaldi terminate kuri dibole Rising People Party pra demand kurise. Gaon Bura appoint kura laga qualification aro Dimapur nisna urban area te GB nacholai kena representative use kuribole laga issue khan RPP President Joel Naga, Vice President Vito Jao aro General Secretary Amai Chingku para press statement te janai dise. Itu khan to RPP para Chief Minister ke petition address kura te janai kena ase. Aro illegal immigration opor focus kuri kena Dimapur te ILP tu strengthen kuribole janai dise. RPP para point out kurise ki Dimapur te Jain, Bihari, Bengali aro Muslim communities te para Dimapur town te GB convert kuri kena ase koise. RPP koise ki Dimapur te non-Naga manu para GB hua to acceptable nahoi koise. Party para koise ki GB to Naga manu ekla laga nahobo pare, hoilebi Nagaland te to GB khan to Naga customary laws aro tradition laga custodian ase koise. Itu nimite Dimapur municipality te GB nacholai kena Marwari representative nahoilebi Muslim representative cholabole suggest kurise. Party para koise ki Jain, Bihari, Bengali nahoilebi Muslim community represent kura khan to indigenous manu hobole lage aro tai aro tai laga ancestor khan to 1963 age te para valid documents thaki kena Nagaland te thaka manu hobole lage koise. Negotiators khan Naga political solution to prolong kuribole mon ase koi kena olop din age te Advisor for Information and Public Relations and Soil and Water Conservation Imkong L Imchen para statement kura upor te NSCN-IM para allege kurise ki Imchen nisna political opportunist kon nijor laga labh nimite BJP join kurise. Tai to etia NSCN negotiators khan opor te venom spit kuri ase koise. Statement te NSCN-IM clarify kurise ki tai khan to BJP nahoilebi alag political parties khan logot eku against nai. Hoilebi BJP laga against hawa dangor ahile Imchen to party discard kuribole time ahibo koise. NSCN-IM koise ki Naga political circle te konuba manu ase, kon Naga political issue opor te political demand match kura time te nijor laga principles nathaki kena chameleon character expose kure koise. Imchen laga divisive politics to poisonous ase koi kena term kuri kena group para koise ki tai nisna unethical critics ke na huni kena march ahead kuribo koise. Dimapur, Chumukedima aro Niuland te thaka child care institutions, DCPUs aro stakeholders nimite substance abuse laga opor te one day awareness seminar Tourist Lodge Dimapur te jokali thakise. Seminar te ARC Foundation President Keto Angami para understanding addiction opor complexity thaka opor kotha kurise aro female drug user increase hua opor concern janai dise. Drug ke dependent hua opor root causes to najani kena addict khan ke blame kura to avoid kuri kena itu mamla opor bhal para sabole tai para koise. Substance abuse opor alag alag agencies aro stakeholders khan mili kena fight kuribole ARC Foundation laga member Sancho Beni para emphasize kurise. Nagaland Post logot kotha kura time te Keto koise ki addiction to disease ase koi kena understand kura to important ase koise aro treatment facilities khan logot connection thaka importance janaise. Aro koise ki local communities khan khali governmental aids ke hi depend na kuri kena support layer ekta hobole lage koise. Mizoram Assembly election nimite Friday din te BJP President JP Nadda para party laga manifesto release kurise. Government jobs te 33% women reservation rakhibole manifesto te likhi kena ase. Aro MNF government laga social welfare scheme te investigation thakibole manifesto te janai kena ase. 701 page vision document release kura time te Nadda koise ki BJP to document khan reality te kuri dibole committed ase koise. 2018 assembly polls te BJP khan 39 seats contest kurise, hoile bi etia toh tai khan 23 seats ekla contest kuribole ase. Etia current assembly te BJP khan khali ekta MLA ase. Mizoram Legislative Assembly laga first session te Congress pra lead kuri kena mati, forest aro state laga tribal manu laga rights khan protect kuribole Congress General Secretary Jairam Ramesh pra koa time te monsoon session parliament te center pra Forest Conservation Act amendments to hatai dia to accuse kurise. Ramesh koise ki MNF government khan itu to monsoon session khotom hua logot kuribole lage, hoile bi tai khan kura nai, kile mane tai khan to BJP laga tune te dance kure koise. ZPM pra bi itu to ketia bi nakuribo, kile mane tai khan to ideology nataka party ase, aro Mizoram manu nimite eku program nai koise. Itu nimite tai khan to olop taki kena BJP logot compromise hoi jabo koi kena Ramesh pra koise. Terror outfit Hamas pra Saturday din te koise ki tai khan Gaza te Israeli forces khan logot larai kuribole ready ase koise. Reports hisab te IDF khan to ground invasion shuru hoise, aro northern Gaza te Hamas laga manu khan logot larai to shuru hoise koise. IDF pra statement te janaise ki Hamas laga chief Abu Rukbeh kon October 7 terror attack te major role khilise, tai to aerial operation te morai dise koise. Israeli champions Maccabi Haifa pra Europa League match Spain's Villarreal logot Cyprus te khilibole ase koi kena Israeli club pra Friday din te UEFA laga decision cite kuri kena koise. Haifa aro Villarreal laga meeting match day 4 Group F to original date November 9 AEK Arena Larnaca te hobole ase. Security reasons nimite match to closed door te khilibole UEFA aro Cypriot authorities pra decide kurise.